Әр видео сайын просто бешеный активный, сендерге от души рахмет. Я соңғы кезде байқап жүрім, менің жасаған контенттерім сендерге қатты ұнап жүрген сияқты. Сендерге көп-көп рахмет менің контентімді осындай еңбегімді қолдап, әдемі лайктарыңыз бен комментарияларыңызға жазылып, каналға жазылатқандарың үшін көп-көп рахмет. Дәл осы жалғаса берсін деймін, сендерге әр түрлі и қызықты, и әдемі контент шығара беретін болам. Адамдар әлге дейін сұрайды, қайда ойнайсың, қайда ойнайсың деп. Мен айтып кетем осы видеода, барлық видеода да айтам, Fury Rust деген серверден. Ойналарыңыз келсе кіріңдер, бұйырса, келесі айдың ішінде глобальный вайп болады, полный раста, бұйырса әдемі обновление шат, машиналар шат, сол кезде біз әдемі контент жасаймыз бұйырса. Сол үшін менімен бірге ойнаған келсе, конечно же, вайпта кел, и саған магазинге 100 рубльге дейін ақша дайын тұр. До конца тыңдағаның үшін көп-көп рахмет, азғанта реклама и видеоңды қарай бер. Өзіңнің жақсы көретін ойынға кіресің, кейінетін затың жоқ па? Онда саған Loot Farm көмектеседі. Әр алған затыңнан 2% комиссия, әр алған затыңа 5% бонус беріледі. Миллиондаған заттар бар. Loot Farm-мен бірге ол. Ошақтан ал. Өздерің білетіндеріңізде мен 2-3 күннен кейін кірем вайптан кейін. Сол кезде үйлер деген көбісі заряжен болады. Или біреулер ресурстарын салуға ұмытып кетеді шкафқа. И сосын үйлері гниватып кетеді. Гниватып кеткен үйлердің ішінен бір нормальный ресурстар тауып аласың. Міне дәл осындай, біз осындай үйді тауып алдық. Мәктен деген турел заттарды ема миллион ема мәктен деген жосқы бірден ет ауалдың бергел на ящиктерді қара на ящиктерді қара на килкілерді қара ема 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 полный топсет прикинь так так антираттар бар екен антираттарды алып ал Так, МП5-ка, ема, как раз. Масука. Как раз. Ооо, щиды, мон, щиды. Кивит сал, вахча. Я вахча, бр, кивит сал, цень. Нанда көп луп тапқан нан кейін, өзіміздің бірге алып жүруге қорықтық. Неге десеңіздер, көп-көп адамдар уже калашпен жүрді. Сондықтан да біз өзімізге кішкентай кебетке салдық, соның ішіне луттарымыздың барлығын тығып кеттік. Менде бұл видеоға әдемі пландар болды. Біріншіден, үлкен или кішкентай островты табу керек. И сол островқа әдемі мини-клановый үй салып, сол островты өзіме алып алғым келді. Ол островтарды табу үшін, конечно же, бізге лодка керек или коптер керек. Так, мынау қода біздің островымыз. Ебой. Ема, мне кто клануй турман еще. Ема. Ема, бер захваченный. Повосы бер уж трое. Ема. И хазакинг спрейти тот натур. О, ема, без плана мы берем бузал. Кит ты да екнич островка. Тогда брак кинди убро остров парки, но остров полностью занят. Дико клановый дом тур. Походу, екі бір-бірімен атыспайтын сияқты, соған қарағанда нарушительдер бір-бірлерін рейч жасамаған даже. Мынақтың адамдары да менің ойымша островты жақсы көреді ау деймін. Барлық островтарды захват жасап алған уже, өздерің көріп тұрсыңдар. Үйлер толып тұр, клановый үйлер. Біз қыпшақтан бір үй құрастыратын жер іздедік. Мүмкін мұздың үстіне или тағы да бір островта болып қалар. Полный кәм, осы жаққа пирамида ұйымдастырамыз а. Жалпы идея негізінде. Еще неқтан фармить сетінде жеріміз бар да? На жаққа постелькілеріміз қойып қояйық. Так. А, строительмейді дейсің ғой да? Жақын ғой, жақын ғой. Еманы, еманы застроим ба не? Ойбай. А, мынақта деген үй болған. Қара. Қарашы, мына жаққа өзімде қона қойсам болмай ма да? Опа, антирад. Үші антирад жатыр. Түсінде алмадың ма антирад жатыр ма? Алды ғой, алдың ғой, алдың ғой. Мынаны да алып отырмын, үші антирадты да. Керек болады. 81 топливо. О, как раз топливо керек еді. Білмеймін ма, о, тағы да бір не таптым, бара. Алдыңдар, алдыңдар, алдыңдар. Опана. Опана. Иә, салынбаған, салынбаған. Бір анау, ортасында зат бар екен, не мая. Нормально, осын үстінен жаймен айналдырмаймыз ары қарай. Үстіне вышка салды. Ема. Давайте осыдан салайық онда. Ақыры үй құрастыратын жер таптық. Мұздың үстіне. Осының үстіне үлкен пирамида салғым келді. Пирамида ол необычный пирамида. Полностью МВК-мен.
бізге металл керек. Металлмен қазір әдемі қылып өзіміздің пирамидамызды саламыз. Пирамида қалай жалғасады енді? Сол жағын істеу керек. Мен жалпы көргенім бойынша салайын деп отырмын. Пирамида үйді мұздың үстіне негізі әдемі кететін сияқты. Бұйырса рейд еткенде де қиында болады бұл жағы бұл үйде деген енді типа клановый үй сияқты болады ом. Буфер көп болады ом. Так, енді осыдан да тағы да бір слой жасап шығайын. Не? Осыдан бір слой жасап шығайын. И сонымен идеально болатын сияқты. Има. Дэн, клановый дом болып кетті ғой мынау үй. Пирамида емес. Кәм натуре нәңгілді пирамида болайын деп тұр ғой онда да. Йо-майо. Че там? Клановый дом просто. Има. Прикинь, неше миллион металл кетті. Неше мың металл кетті. Дәл осыны комментарияға жазып кетіңші. Неше металл кетіп жатыр бұл үйге. Қазір мынаның үсті тағы да бір слой буфер болады. И үсті тағы да бір кішкентай бір үстінен бір слой құртағандай буфер қылып қоямын. Сонымен бізде гигантский клановый пирамида үй болады. Ну, сендерден 100% лайк күтемін де бұндай трудқа. Не басталды? Балтопщик деген қалды. Так, үйдің ішіне кіру керек бізге. Так, пока что үстін не достроинсе, үстінде жүре тұр, мысалы лестница тастап кеттім. Если че шыққын келіп атса. Лестницаны аларсың лен. Мен үйдің ішіне барам да МВК дверлер қоя берем. Жаңа балтопкімен қарап кеткен адамдар 100% біздің үйді қарап кетті ау деп ойлап отырмын. Жалпы сондай ойы бар. Нәңгілдей болды ғой мынау деген. Емайым мына жақта Леонның заттары жатыр. Леонның заттарын пропадать етпей тұрғанда кезде тезірек келіп лутать етті. Походу екі слой болды ма, мына жақта неше слой болды? Бағы шиге слой болды. Так, шинокеңде адамдар жоқ па екен? Крысовать етіп отқан бомжиктер келетін еді ғой шинокты фарм кету үшін. Осы жерде ғой. Найс. Так, пока щенок нормально, да? Осы жақта отыр сен, Леон. Мен қазір барып, город бандитке барып, бурлар сатып алып келейін. Негізі 1000 скраб алдым, менің ойымша 1000 скраб жетпей қалатын сияқты. Так, 350 тұрады екен ғой, да? Так, онда бүйтейікші, надан бір үлкен печка алайық біреуін. И сосын видеонаблюдатель. 300. И как раз 150-150-ден 2 бур жетеді. Менің ойымша 2 бур пока что жетеді бізге фармить етуге. Так, 10 секунд щенок алып жіберейік. Так, бесплатный щенок не деп отырсам. Осындай щеноктарды біз жат нефтевышкаға барып аламыз ғой, емайы. Мына жақта бесплатный. Көрейік ал не шықты екен. О-хо-хо! Ракета, емайы. 3 миллион бадик. Идеально, идеально. Үйге апарып цехта сосын фармға кетейік. Әне-әне-әне. Опа-на. Корова отыр. Иә-иә, корова и топсетпен екі бір-бірлерімен атысып жатыр. Бір жақтан бір дәл астымызда біреу. Ой, кіде он өліп тұрады мына астында. Е, тихо. Жүгіре черка, жүгіре чер. Иван, а, нокнул. Өлтірдім. Найс, идеально. Қазір кейін шүкін. Балтовкасын алып алдым. Ой, кетік аналарды лута дейді алайық. Халява ғой, короче. Еще корова алып кетейік үйге қарата. Идеалити. Ема! Ема! Неше миллион скраб бар надо, прикинь? Қайс? Так, 7-8-9... 10,000 скраб! Скраб қоны тұрамын? Мен алып кеттім ғой енді. Лутайшы тұршы топсеттерді. Топсеттерді лутайшы ол кетік жүр, үйге қарата отыр. Отыр. Анаң бәрін сонда... Тапсырып жүр өгем скрабқа. Ема! 10,000 скраб на халяву, прикинь? 2 топсет, 3 топсет на халяву. Отырдың ба? Еп. Опа, аняқта, калашыз келді.
мына калашистер бизбен жауып ат. Онда осы жақын жерде анау, прикинь? Налар деген жақын жерде тұрады. Ема, ана скрафтың бәрін қақы қоям мен енді. Прикин, стактилік болған ғой, датауы, датауы стактилік болған ғой. 10,000 скраб қо. Арттан, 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 үйдің алдында, үйдің алдында, үйдің артында. Шыға бер, шыға бер, шыға бер, алдында шығады, артында шығады. Таудың үстінде ана қазы кең әлі. Жос көрдім қазы кеңе. Екі хит. Мынақтан шығу мүмкін, мына апталдан шығу мүмкін, ауайла. Оқтап отырым. Артты қарыш мен таудың үстін деген қарайым. Бұшақтарды қарыш, артты қарыш. Таудың үстіндеге тағы да бердім. Арттағы шық болмасын. Білескі, білескі арттағы. Налар кәм біздің натури сасетіміз олдау. Ох, ё-майо. Келден яқтан. Тәрі қалшы одан да мен. Кил жасайым біз. Екінші де келді ған. Таудың үстінде ойын. Нокну. Күт-күт-күт-күт-күт-күт-күт. Кішкене келісті ғой. Мені через сен көлдіріп сат. Бейдің ішінде мен. Кірік бет мен тіл толсаң бат. Кірік бет. Ба-да, берді. Өлтіріп сат. Қас. Өлтірдім ана, походу. Жоқ, өлтірген жоқ, өлтірген жоқ. Алдында тұрқ бан мұнышын. Просто ракета мен келді жұрғам, но қазы кейінгі тұр. Осындай адамдар серверде көп жүрмейді, оны өздерің білесіндер. Мен өзіме цель қойдым, дәкенса осылардың үйлерін іздеп, ақыры рейд етемді. Исосын, мұна некті жаттау алыңдар, бұйырса кездеседі. Затталып кетпат мен байет салдым қолға. Адам, адам. Қайда? Кустың арасында, 190. Келдім, бірінші, екіншісі. Өлтірдім. Хорош. Калашист еще. Нормально. Сажима дейін деп отырды. Ем ана, мен білген жоқпын мен анда терестен қатып отырмын ғой. А терес куст. Кісерді ұрлық қалған шығар. Шөне нормально, бірдеңе, бірдеңе деп отырмын. Айтпашы, агражить етсе керек, сен кімен, ема? Соны айтайын дедім. Үлкен коптер кетір. Маналар кетір. Ема, секіріп кетті бұрын. Е-е. Секіріп кетті бұрын, ергеш. Өлді не, разбилса дейді. Но, манағы қой, емінді сол қой, емінді сол қой. Кел-кел-кел. Тұқтай, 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 тұқтай. Анал, бірталай сишка, бірталай ракета мен кет қаншар мүмкін. Қара-қара-қара-қара. Ананы Монтурт сишка? Айттың бұр резету өгетір. Ракета, ракета. Найс, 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 найс. Бәрін алда зат просты. А, 15-сінен оқталып түрген еші. Хе-хе-хе-хе, мишондар. Бақ біткен отшығы. Ай, малдар натури. Уроды. Қайс, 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 қайс. Оу, топсеттер. Ема, миллион хилка мен келі жүрмен алар, не? Иә. Бомжик, жестко коцанный, жестко коцанный, давите отсажишь. Никто не удрен. Хорош. Вообще не ждан, ой, ема как тенгель пола выйдем. Ема, елюман, елюман ағаша кепер. Ой, сауыл. Как раз ағашит пятер, это. Хорош. Так, келді ой, жаңа қазы кем. Налар уже бізге екінші рет мешать етіп атыр. Үйімізді да кәнсі салғызбай, поэтому бұлардың үйлерін тау олдықта рейд етіп тасады. Тағы келді ма? Екеуінде ма? Е-е-е. Хорош. Пацаны, ремонт хотите? Ремонт, ремонт. Так, надам былай-былай-былай олатын болса. Осы середине қайықтан анын. Қара ерекші, үш жерлерден болады шыр. Сілерінен былай-былай перетаскат етіп атыр. Айналып келіп келе беріп та жаңа, просто бастауырып шыр, тема келіп-келіп-келіп. Так, опа, металлический буфер екен уже. Так, онда. Осы
арасынан жара берейік, ондан үйде болса. Шкафынан шықтық, бірақ шкафының ресурстарын 100% алып кетті ғой мыналар. Иә. Ішінде отыр. Нан жарсын, нан жарсы, қара. Так, үшін сері. Қыпсызнан. Нан жары бердім. Сөйе қапаратын жыл сол. Так, неше қыпсалды? Нормально, верстак бәрі бар. Так. Так, на жақта зат жатыр. Так, мына онда кіріп кететін жер болатын болса, осыдан жара береміз ары қарай. Опа, на жақта бір ешік жатыр ғой. Оу, ресурстарын таптым мен. Әй, ресурстарын қара қайқа тығып қойған. Түсінасыңдар? Ема. Уроды просто. Бізден тыққысы келеді, ё-майы. Сразу тауып алған соң, антирейдерлер келіп қалмасын. Ішінде. Қазекең, бур алып жетісіпті, прикинь. Как раз бур керек бізге. Да, достолка, бурлар, азмаз, компоненттер, оружие. Дәл осылай, бір көрші минус. Бізге ешкім тиіспесе, бізде оларға тиіспейтін едік негізінде. Бұлар өздері напросились дейді, ол солай ғой. Үйіндегі барлық лутын алдық, ресурсының барлығын алдық, тық болған, и компоненттер болды, и әртүрлі автоматтар болды. Солардың барлығын алдық та, шкаф қойып застройт етіп кеттім мен. Келесі де келе алмайтындай қылып. Үйлеріміздің айналаларына көптеген шкафтар қойып тастадық. Неге десеңіздер, если біз шкаф қоймасақ, үйіміздің қапталдарын үлкен стенкілермен застройт етіп тастау мүмкін бізді. Или қапталдарына шкафтар қойып тастау мүмкін, и сосын біз ештеңе сала алмай қаламыз. Сондай болмас үшін біз өзімізге көп шкаф қойдық айналасына. Бұйырса енді үйдің алдарына шкафты полностью қойып шықтық. Үйіміздің алдына енді ешкім застройт ете алмайды. Кебеткісі сала алмайды, енді алыстау салатын болады. Дәл осы жерге бір печной салғым келіп отыр. Илим на жаққа қарата печень салып қойсам ба екен. Үлкен печке қою керек болып тұр ғой бізге қалайда. Так, осы жерге видео енді қояйық. Дәл осылайынан. И потом пока что деревянный қоя тұрайын. Осыдан мен жалғау жүретін шығармын печеньді. Солай ойлап отырмын. Так, онда бетек сразу апекмен сала берейін. Все, идеально. На жақтарының барлығына есік қоямыз енді. Но біздің печнойымыз отын. Жиырма сегіз сишка. Тағы да микросхемалар өтіп қалды. Енді бізге ракета керек бұйырсын. Леонның бір-екі шаруалары шығып қалды. Бір жарты сағаттан келем деді. Ей, оған дейін мен ракета сишкілер дайындап қойдым будущий рейдке. Өздерің білесіңдер, доу серверде, именно осы серверде жалғыз өзің ойнау қиын. Бұл жақтың адамдары слишком қатты ойнайды. Пока рейд етпей ақ қояйын, пока атыспай ақ қояйын деп нефтивышкаға кеттім. Самый главное, үстіне қону керек нормально. И ары қарай пошла поехала ғой. Мына ботын айырып жүру керек болып тұр, үстінде тұрған ботыны. Коптерім жарылып кетпесін, давай. Родной. Ма, ботының ортасын өтіп кеткен ғой. Келін, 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 келін. Все идеально. Хилимся, хилимся жмем. Просто без комментариев. Это гелет с ней хазыки. Мен труп менеджерді жатыраудем походу. Бірақ калашым кетіп қалған шығар астына қарата. Тупо өліп қалдым неге болса. Болады енді ондай-ондай болып тұрады. Ергелі хазыки. Жат, ешек. А, не кетіп жатыр. Жат сенде. Нанна. Хо! Берге, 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 берге. На натуре. Бірақ пен екі қоян құлап тұрғансың ғой. Нанна, артқа қарап тұрған жерінен болды әдімгідей. Артынан кәм фокус қой әдімгідей. Арт жағынан жасап жүрген соң ғой фокусты. Көкесі натуре.
Нана. Ух, ё-моё. Жат. Давайте ашек нану. Чинк. На фазу друг друга сразу же. Давайте, он да сразу же. Шахар жирик. Панна. Люкин газы киндер гельдинда. Макшкин ты газы киндер дультердык. Эй, кухисо коягой, кухисо коягой на туре. Конечно же, мандай бали. Халай, халай, нормально, он аватарма, он аватарма. Инди дед. Так, по-моему... Үлкендерінің бәрі кетті. Мәс саған, яқта карга кетіп барады, прикинь. Так, былай өлейтін болса, адам шошып жүрмін ғой. Мә, даже жетпей қалды корабльге. Так, уф. Thank you. Thank you very much, ном сен. Не деген қиын нефтивышка, ема. Соло золото, что серьезно қиын екен. Он же это импор. Тип полки. Тот, который рядом. Что ты говоришь? Бірдене-бірдене деп базарчить чушь. Осы жақын жерлерде жырау дейм, походу мен рейдеткісі келді жырау дейм, бұлар бар ғой, 100%. Мхм. Екі ғазы кен келді ғой. Так, коптермен кіріп кетті ғой үйдің алдына. Үйдің алдында жүр. Екі үйде қарап тұрмаған. Мына жақта мен қазір лестницамен шыққанның өзіменде кто латын сияқты. Так, біреу кетті. Үшісі қайда екен? Натури қызы ұстап алу керек. Почти, почти, почти. Бір хит қалды анаған бар ғой. Ё-моё, екі хит бердім. Бір мылтық болса. Жат, ешак натури. Жат, жат, қайда, қайда, қайда? Еще ресурс әкеліп берді наларын. Еще коптер әкеліп берді маған. Ой, красавцы. Ема ағам, коптерді үйдің үстіне қойып тұрды ма? Уроды. Ема, наларын кәдім бірей. Фармит еткен ғой кәдім бірей, бол жұрын наларын. Тірел үшіне. Қойс. Маңын мидалмен көріп. Мәс саған. Не мен? Сен жылап қалдың ба? Қалды. Саған барады, барады. Кеатыр бұрын. Алдында, алдында. Жоғары қарап кетті ма? Не? МВК есікпен, кәдің бірі жосқы кәм, кебетік строй тетті сап, нанғарыңдар. Өздерін кебеткісін, соло адам мұна, прикин? Соло үйіп, соло замықтар, е? Қарап тұрың ғой, метүрт екіспен. Соло замық. Мен жаңа басқалармен атысып, NFT вышка тазылау жүргенде, үйімнің қасына осындай необычный кибетке ростырып сапты. Атыстырылы мен и бірталай турел. Еші соло замок, меніңше соло игрок сияқты. Бұ мен атыстық, бір-екі рет өлтірдік, и үстіндегі витринасын сындыра кетіп ойладық. Но бірақ скоростной ракетаға ол сынбай екен. Біздің үйімізді соло адам рейдит алмайтынын біліп, апталымызда үлкен бір бункер МВК үй болды. Соны рейдит қайтайық дедік. Мен вообще чисто МВК үй, има. Өзің жарып жүрсің, мен қарап тұрмын. Жоқ, давай, екеуіле ақтысақ тез болады, давай. Бір. Еще төртеуін ба? Екеуі қалу керек, ошым, сегізін лақтыр. Бір, екі, үш, кет. Мынау метал қода асты. Давай, металдан екеуін лақтыр, екеуін лақтыр тұрса сенде. Металды жар жүрек, ар жағы уже не олады ғой. Мынадан окошкеден шығалатындай оламыз әйтеуір. Мен аласың қода окноға? Түспе, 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 түспе. Лесінсең бар ма? Андай зат қой аласың ба? Постройка, постройка. Шкаф сынды ғой. Жоқ, қой алмайтын сол.
Блин. Лестница керек бізге. Кенг бар ма? Кенгка, кенгка. Так. Охотник. Так. Рек. Тезірек наларды переработки тайық. Ағаш керек маған деген. Тез, братишка. Екіміз зімінеміз қазір. Кеттік. Так. Опана. Все идеально. Так, оп. Найс. Топ сетпен. Миллион ресурс пен жатыр. Ящик ішін қара. Ящик залочен. Так, бур. Бур бар менде. МВК есіктер мен, ё-моё, прикиньте, джиги. Так, чё там? Дейін деп отсам, дым жоқ екен ғой. Базар. Не, ящик, несің ішіне не болды? Так. Ема, мына үйде деген. Мен МВК еге екен, нормальный лут бар шарды ойласам, полный МВК болған соң. Нажақтар қалай? Нажақтар полностью зат қой. Костерің ішіне жоқ қой көр? Жоқ, костерің ішіне жоқ. Так, топ сеттерің бәрін кейін ол, ал, топ сеттерің бәрін. Лесенца бар екен как раз. Все. Наларда лутты алайықта и... Домой кетейік құрсын онда. Иә, ресурс жағынан біз окупқа кеткен жоқпыз. Полностью МВК болғаннан кейін ішінде бірдеңе бар шығар деп ойладық. Но нормально болады оның өзі. Бірақ 1000 МВК алдық. Бұйырса МВК бізге соңғы жағында керек болады. Біздің пирамидамыз полностью МВК алу үшін. Лотрумда тұрып, дос баламен телефонмен сөйлесіп тұрған кезде, Леон біреулерді антирейд етіп кетті. Менің ойымша достойны лут алып келген сияқты. Ага, все. Жду. Ага, давай. Все, давай. Бля, что там? Қабылда, мен көресім олды. Бірден естеп алдың ба не? Не, бұрыл олдырдың, нормал не олды. Антирейд ба? Ия. Ай, красавчик натуре, мен бұн яқта базар тетіп атсам. Тұқта, жатпа, тұрма. Шиді мұны шиді натуре. Все, тұра версің бұл адамда. Қарап алдық үш. Так, на жақта еді ода продавецы, да? Салам алейкум. Қалайсың. Так, танкы кам. 100% жетіп тұрға, прикинь. Все, идеально. Қаз танкының затын ашамыз. Так, қай жерге шығарсам болады екен. Былай тұр, на жаққа шығарыла ма екен? Көрекші. Менің емші шығарылу керек, любой жерге. Так, опана. Тиха. Не бар ішінде? Үш сишка. Граниктің заты, Граниктің оқтары, еще МВК есіктер. Ема, просто идеально бар ғой. Негізінде танк жару кәдімгідей выгодно мына серверде бар ғой. Сондағы тратисетінің 1000 порық и танкының кейсінен сен даже 5000 порық и сишка или ракета алуы мүмкінсің ол жақтан. Сол үшін біз тағы да танк жаруға бардық. Осы жерден тұрып жарайықшы, кел. Мен қарайды, өтіп кетіп бері қарай. Жос көрсеніп отыр бала. Но ашық жерде қалып қойды ғой, ема. Қалуыта кету қиын болады ғой. Та, танкерлер келіп қалмасын қазір. Кеттік жүр. Мынаны просрать ете алмау керек енді. Міне мына үй ғой. Ана бір қарап кетіп едім. Қара сен бірінші мына үйге не айтып жатқан жоқ па? Жоқ, нормально бәрі. Чекіп боп. Осы центр ғой походу. Ана калаш стрелка 100% келеді ғой бізге онда. Жарылық қалдым немесе әйтеуір. Хуже. Одан да хуже. Не болды дешеш? Не болды. Тікенекке ұстап қалдым бірден. Так, мен көп тұрмын қайда? Оппа. Қай жерде? Өлтірдің ба? Базука мен далада өлтіріп тұрмын. Хорош. Үйдің қапталында екіншісі. Миллион ракета мен жерде. Опа, ананы қара. Прикрывайте от меня, вы зумбарами прикрывайте. Ё-моё. Пацаны, вы чё? А не, екінчісі. Положил. Хорош, красавчик. Ема, хлам бен жинау. Ақтан жинау жинау, мусордың бәрін. Все, барлық. Камера настройки еттім. Қарау жүрек енді. Так, мынау сфера, да? Так, мынау сфера, тоже сфера мынау. Так, мынау уже город NPC.
Угу. Так, но надо музыкальный же. Надо да музыкальный. И много уже бандит кемп плат уже. Так, бандит кемп точнее казино. Но уже люки нефтевышка, походу, да? Я. Сюда ботлар жгуржик, я там бери. Походу, люки нефтевышка, ничего не тонуват ханжок. Если бы наблюдать этот сак плат. Идеальный има, кам база жок. И кішкентай нефтевышка бар, оны артынан жазармыз. Пока осының өзі жетеді бізге. Осы видеода мен әдемі үйлерді ретейін іштедім. Кәм айсбергте тұрған клановый үйлерді іздедім. Былай үйлерді іздедім. Үлкен-үлкен үйлерді. Соларға әдемі рейд жасайын іштедім. Сендерге қызық болсын деп. Но бірақ бұл жақтағы үйлердің барлығын уже рейд етіп кеткен. Или гнивать етіп кеткен. Ішіндегі луттарының ішінде ештеңе жоқ десек те болады. И сосын біз қарап кеткен үйлеріміз болды. Оның алдында средний, бірақ қанша кішкентай болса да, олардың ішінде окуп болады, жақсы сералар болады, көптеген сералар. Алдыңғы бөлімде көріп отқандарыңыздай, кішкентай үйлердің ішінде миллион серадан тауып жүрдік. Мүмкін сондай тағы да кездесіп қалар деп, сол үйлерді жәймен рейдет бастадық. Қапталдарды қарап қой. Яре, ар жағы. Менің ойымша МВК болатын сияқты, сол үшін 8 сишка алып қойдым. МВК ма? МВК, МВК. Так, анти-рейдерс, анти-рейдерс. What are you going, what are you doing? Тағы бірге? Really? Өкінішке орай бізге зірепчатқа жетпей алдым. Поэтому Нью-Йорк білу керек болды. Төрт жүйін лақтырамыз ондан бұған. Чо, чо есть, чо есть, чо там, чо там, братюшка? Има, МВК. Мәс саған. Бәл Леонның айтқан жері ғой мен. Мына жақтан жару керек еді ғой мен, мынақтан мен біліп тұрған жеріне. Бүкіл сишканы дәм болсын құрттық қой. Урод, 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 урод. Так, все идеально. О, ящиктер көрдің. Секіріп бірейін бе? Давай, давай, бірге секіріп кеттік жүр. Ебал. О, полный ящик. Так, ар жағынан кіріп көру керек. Так, азмаз базука, оно мноу. Сачельдер вар, охтар вар. Так, ноу заблоченный. Эээ. Олой-олой, а так ноу дейн. А сында да вар, олиш. Ну, сында тоже не ищакты. Осыдан. Жарай гонда. Не деулся. Осының артында шар, менің оймше вар. Так, налардың шерін. Посыпались просто. Так, тағы да екі сачель. Астында киімдер. Но походу бүкіл лут осы жерде болған сияқты ғой, менің ойымша бар ғой. Так. Че идеально. Ух, ема, мынақта турель тұр, прикинь. Жасамайтын турель бар. 30 000 сера сразу же. Ё-моё. Опана. Гантраптар тұр мынақта. Так, че за никнот? Белвом дейді. Ема, мына басында келіп жүрген адамдар емес па, Леон? Некін қараңдар, дәл осы қазекең естеріңде ма? Осылардың ең көп іздедік, ақыр таптық, ақыр рейд еттік, басында айтқанымдай. Берге, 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 20 ракета! Ойш... 20 ракета еще, да? Хайс... Еще... Әдем ресурстар просто. Идеально. Шкафы қайда енді? Ну, шкафының ішінде базар жоқ. Мынау окуп, походу, бар ғой. Рюкзакта так бізде 30. Мынау мен так 49. Мынау мен 8. Так, почти 50 мыңдай сера бар екен яқта. По металлу идеально. Кеттің онда бірінші подход жасап кетейік. Идеальный ресурс просто. Окуптың окупы болды ғой. Үйіміздің алдындағы үлкен вышка сол адамның мана көріп кеткен, оны біз ұмытқан жоқпыз, оны қалайда рейд етем дедім. Сол үйге қарата бардық, біріншіден ол үйдің турелдерін сындыру керек, потом содан кейін сишкімен рейд етеміз. Бір жағында сындырып, бір жағымен кіріп кетсек бар. Осыны сындыртсақ, мана үстіне не тұр? Ака тұр ғой да? Так, осыдан жарек. Опана, уже центрден шықтық, да? Идеально даже. Хаш. Опана, ну чё за... Снегутерлю, так, на гаражкының артында, походу, да? На уже дала ашатын жер, ғо. На екі өйнің бір өйінде, онда. Так, надан былай. Надан былай. Ема, екі бір өйін. Мэээ...
Пике брю еще пустой жир, ё-моё. Он да гаражка на гарпун домане. Чё там? Хаш. Эй! Найс. Ой, имано, кам. Кусок таникен зато. Давай, на. Давай. Опана. Ууу! Ағашты кәм жақсы фармит етті, но олай, не де олса. Ағашты жоск фармит етті, ё-майо. Үстін жасаймыз, а не? Я, үстінде жасау керек, бай тұр. Қаш, күшіп бөтейін. Давай. Үстінде көру керек қо бізге. Но бірақ сол адамның үй, как бі. Я, наған 100% ракета керек сияқты, о, мен өмші. Опана. Ой, красавчик. Опа, генератор. Мыналар онда отстрелдер болып тұр. Там жоқ, басқа кеттік. Блайтер, нан да жарып көрейін, последний. Так, енді разрывный медовик жасаймыз. Оу! Опа, нормально. Оу! Наярды қараш? Блайтер, оны да қараймыз қазір. Так, опана. Блин, пустой екен. Ну, азмаз разрывной. Базука, МВК есік. Қанша оқып болмаса да, самый главный үйіміздің қасындағы көршімізден құтылдық. Бұл үйді рейдетпесек, ол бізді рейдетіп кететін еді, біз офлайн кезде. Поэтому біз оны ерте рейдетіп кеттік. Коптермен ұшып жүрген кезде осындай скаланың астында металлический үйді көрдік. Скретный. Менің ойымша үлкендеу. Поэтому бұған кибеткімен рейдету керек. Так, через ескит кингелетом, но енді пещера болған мен. Через ескит кем по-любому окуп болатын сияқты, ондай қатты. Есіктер жоқ сияқты бұның. Простой есіктер о, по-любому. Ам не сад цып татуаш. Ебады шеш. Ихарик бұттолады. Гаражка Сашық тұр, прикинь. Еще миллион сет, прикинь. Идеально. Базар жоқ. Түсінде ол, тек бізді прикрывать от Леон. Так. Ах ты, бри, хазы кинул кто-то. Шкаф тапты мужа. Шкаф таблды. Идем металл. Сразу шкаф. Готовим. И коду и замок тар. Все идеально. Так, вон да гаражку на аргары жара верим с ниди улца. Так, на гаражке икио. Шкаф хоть цей. Шкаф карегистр часопца. Тихо. Круглома. Опа, топсет пинжатр. Опа, нанда луттарды. Узирнын қалтасын салатын болса ору. Онда яре бұдаларда нормальный луттар бар сияқты. Так, надан былай. Надан былай. И надан былай. Сыртта адам жүр, если че. Так, лутовойлер найден. ЛРК, анау мынау. И азмас сера. Так, бір ящик оружия просто. Манағы үйдегінде екен, да, типа, бір ящик. Но далаға мәкен вход онда? Мен өмше далаға сияқты онда уже МВК. МВК, так, все, болды біз уже. Полный үйіне кірген сияқтымыз через есік. Но екінші шажға проход, яре. Полный лутовайын таптық. Енді шкафын сындыру керек қо бізге. Так, нан лақтырам. И мә, сен лақтыр енді. Бесеуін. Только жарылып кетемін. Так. Ооо, 12000 сера. МВК. Нормально, как раз порох керек. Камень. Тут ниже чи порох. Так, на уголь дегенім о. Так. Қалғандар вообще керек емес заттардың бірі. Миллион мешок жарылып болды. Мынау енді соңғы рейтіміз болды. Менің ойымша жасаған рейтімнің барлығы окопной болған сияқты. Конечно же, сендерге ұнады деген ойдамын. Миллион ресурс и миллион оружие. И миллион компонент. Оның барлығын, конечно же, тастаған жоқпын. Барлығын үйге апардым, бәрін үйге тасыдым. Оның барлығын сендерге көрсететін болсам, сендердің іштерің пысып кетеді. И басында айтқанымдай, өзімнің пирамидамды полный МВК қылам дедім. Қазір соны көретін боласыңдар. Так, дайынсыңдар ма? Сендерге кәм полностью үйді көрсеткім келіп отыр. Кілең МВК, ойлап қараңдаршы. Кілең МВК, нанғараңдар, печка МВК. Біздің видеонаблюдатель неміз МВК,
бүкіл үйіміз МВК, кәм пирамида үйіміз, сырттары қапталған, и менің ойымша кәм әдемі вайп болған сияқты. Сендерден тек қана лайк білесіндер ғой. Кәм базар жоқ вайп болған сияқты, бүкіл МВК болды ғой, бүкіл. Просто бүкіл МВК болды. Мынау енді бір 10 000 лайк заслуживает деген ойдамын енді. Мынандай қылып МВК үй салу енді. Адамдардың, любой адамның қолынан келе бермейді, поэтому сендер үшін ғой, бәрі сендер үшін.